สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูการฝึกลอจิกนะฮะในการเป็น front end นะครับผมแล้วก็การฝึกภาษาไปในตัวด้วยนะครับซึ่งก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาฝึกจากการอ่าน document นะครับของ React นะฮะซึ่งตรงนี้จะมีหลายคนถามมาบ่อยมากนะครับว่าผมฝึกภาษาอังกฤษยังไงนะครับฝึกลอจิกอะไรยังไงแบบฝึกพร้อมๆกันเนี่ยทำยังไงจริงๆมันก็คือการมาอ่านด็อกิเมนต์นั่นเองนะครับซึ่งวิดีโอนี้ก็จะพาทุกคนมาดูเลยว่าทำยังไงนะครับก็จะได้ให้ทุกคนเห็นนะฮะว่ามันทำอย่างนี้แหละนะครับโอเคซึ่งตรงนี้ผมจะมีนะครับเป็นด็อกิเมนต์นะฮะของ react.dev นะครับก็คือจะเป็น tutorial สอนทำเกม Tic-Tac-Toe นะครับก็คือ XO นั่นเองนะครับผมซึ่งผมเนี่ยจริงๆผมก็อยากจะทำวิดีโอเนี้ยขึ้นมานานแล้วนะครับวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้ทำก็อยากจะทำสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นกำลังใจเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่กำลังฝึกอยู่นะฮะโอเคก็มาดูกันเลยนะครับนี่นะฮะ tutorial tic-tac-toe ซึ่งอันนี้ผมบอกก่อนว่าผมอาจจะไม่ได้แปลทั้งหมดนะเพราะว่าผมก็จะอ่านให้ดูนะครับแล้วก็พาทำไปเรื่อยๆนะอาจจะมีแปลบางส่วนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับโอเคนะครับ you will build a small tic-tac-toe game during this tutorial. This tutorial does not assume any existing React knowledge. The techniques you'll learn in the tutorial are fundamental to building any React app, and fully understanding it will give you a deep understanding of React. ตรงนี้เขาบอกว่าคือไอ้ tutorial เนี้ยนะครับไม่จำเป็นต้องมีความรู้React เลยนะครับแต่ว่าเทคนิคที่เราจะได้เรียนรู้ในtutorial เนี้ยก็จะเป็นพื้นฐานในการสร้าง React app เลยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเราเข้าใจมันแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะแบบเข้าใจการเขียน Reactนะครับผมโอเคอันนี้มีโน้ตนิดหนึ่งนะครับ This tutorial is designed for people who prefer to learn by doing and want to quickly try making something tangible ถ้าอันนี้ผมยกตัวอย่างนะอย่างคำไหนผมแบบไม่แน่ใจว่ามันอ่านยังไงผมจะแปลให้ดูเลยนะครับ tangible tangible ซึ่งผมจะบอกว่าวิธีเนี้ยมันเป็นสำหรับตัวผมนะมันเป็นวิธีที่มันได้ผลมากๆเลยเวลาที่เราไปอ่านแล้วเราไปเจอคำศัพท์ที่เราอาจจะไม่รู้ความหมายของมันนะครับหรือไม่รู้ว่ามันอ่านยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็คลิกขวาแปลเลยนะครับแล้วก็ฟัง tangible ก็คือแปลว่าจับต้องได้อะไรเงี้ยนะครับนี่นะฮะ If you prefer learning each concept step by step, start with describing the UI นะครับอันนี้เขาบอกว่า tutorial เนี่ยออกแบบมาให้สำหรับคนที่ต้องการเรียนโดยการลงมือทำนะครับแล้วก็ต้องการที่จะลองสร้างสิ่งที่มันสามารถจับต้องได้นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการแบบเรียนเป็นstep by step เนี่ยก็ไปที่ส่วนนี้นะครับโอเค The tutorial is divided into several sections นะครับโอเคก็จะมีตามนี้ Setup for the tutorial will give you a starting point to follow the tutorial. Overview will teach you the fundamentals of React, components, props, and state. Completing the game will teach you the most common techniques in React development. Adding the time travel will give you a deeper insight into the unique strengths of React. โอเคนะครับจะแบ่งเป็น4ส่วนด้วยกัน4 section นะครับผมโอเค What are you building? In this tutorial you'll build an interactive tic-tac-toe game with React. You can see what it will look like when you are finished here. อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างเกม tic-tac-toe นะครับก็ XO อย่างที่บอกนะ XO นี่นะฮะนะครับอันนี้ O ชนะนะซึ่งเกมเนี้ยก็คือเราสามารถที่จะเนี่ยย้อนกลับได้ด้วยนะเนี่ยย้อนไปย้อนมาได้ด้วยนะครับนี่ก็ประมาณนี้ทีนี้มาดูต่อนะครับน้ำหก โอเคif the code doesn't make sense to you yet or if you are unfamiliar with the code syntax, don't worry. The goal of this tutorial is to help you understand
React and its syntax เขาบอกว่าถ้าโค้ดเนี่ยมันยังไม่เก็ตมันยังไม่เข้าใจเนี่ยแบบแล้วก็เรายังไม่คุ้นเคยกับไวยากรณ์ของโค้ดเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะเป้าหมายของ tutorial นี้ก็คือช่วยให้เราเข้าใจReact แล้วก็ syntax หรือว่าไวยากรณ์ของมันครับ We recommend that you check out the Tic-Tac-Toe game above before continuing with the tutorial. One of the features that you'll notice is that there is a numbered list to the right of the game's board. This list gives you a history of all of the moves that have occurred in the game and is updated as the game progresses ตรงนี้เขาบอกว่าให้เราดูตัวอย่างนะครับเกม Tic-Tac-Toe ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ต่อนะซึ่งมันจะมีฟีเจอร์หนึ่งตรงเขาบอกว่าอยู่ด้านขวาตรงนี้จะเป็นตัวเลขนะครับขึ้นมาให้เราสามารถกดนะฮะดู move นะครับต่างๆได้อะไรเงี้ยนะครับโอเค once you have played around with the finished Tic-Tac-Toe game keep scrolling you'll start with a simpler template in this tutorial our next step is to set you up so that you can start building the game โอเคนะครับ set up for the tutorial in the live code editor below click fork in the top right corner to open the editor in a new tab using the website code sandbox โอเคเขาให้เรา fork นะครับ Code Sandbox lets you write code in your browser and preview how your users will see the app you have created. The new tab should display an empty square and start the code for this tutorial นะครับโอเคก็ได้มาแล้วประมาณนี้หรือใครจะไปสร้าง Project React ก็ได้นะครับผมโอเค Note you can also follow this tutorial using your local development environment to do this you need to install โอเคอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนถ้าเกิดเราต้องการติดตั้งโปรเจกต์เองนะครับโอเค overview now that you are set up let's get an overview of React inspecting the starter code in Code Sandbox you'll see three main sections ก็จะมี3ส่วน1 2 3นะครับโอเคอันนี้ขอข้ามไปแล้วกันเพราะว่ามันก็เหมือน VS Code นั่นแหละนะครับผมโอเคthe browser section should be displaying a square with the X in it like this โอเคนะครับ now let's have a look at the files in the starter code app.js the code in app.js creates a component โอเคโค้ดใน app.js สร้าง component นะครับ in React a component is a piece of reusable code that represents a part of a user interface นะครับใน React ก็คือโค้ดมันไม่ใช่โค้ด component นะครับก็คือจะเป็นชิ้นส่วนของโค้ดที่มันสามารถใช้ซ้ำได้นะก็จะเป็นส่วนของในการสร้าง UI นะครับcomponents are used to render manage and update the UI elements in your application let's look at the component line by line to see what's going on โอเคนะครับอันนี้เขาก็มันเป็นพื้นฐานนะนะฮะพื้นฐานผมก็ขอข้ามไปแล้วกันอันนี้คือผมลืมพูดไปว่าวิดีโอเนี้ยไม่เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐาน React นะครับก็ควรมีพื้นฐานมาดูก่อนนะครับไม่งั้นก็จะงงนะทีนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นพื้นฐานมีไฟล์ต่างๆที่เขาแนะนำตามนี้นะฮะโอเคทีนี้ต่อไป building the board นะครับ let's get back to app.js this is where you'll spend the rest of the tutorial currently the board is only a single square but you need 9ตอนนี้เขาบอกว่าตอนนี้ไอ้บอร์ดของเราเนี่ยมันมีไอ้สี่เหลี่ยมตัวเดียวใช่ป่ะ single square นะครับแต่ว่าเราต้องการ9 กล่องนะครับ9สี่เหลี่ยม if you just try and copy paste your square to make 2 squares like this you'll get this errorอันนี้เขาบอกว่าถ้าเราลอง copy แล้ว paste ลงไปเราจะเจอ error ทันทีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามาอ่านต่อนะครับ React components need to return a single JSX element and not multiple adjacent ใช่ไหม adjacent นี่มันก็เป็นอะไรลืมละคำนี้แปลว่าอะไรอยู่ติดกันโอเค adjacent
adjacent ไม่จ่า adjacent นะครับ adjacent JSX elements like two buttons to fix this you can use fragments ก็คือตามนี้นะ to wrap multiple adjacent JSX elements like this ซึ่งใน React เนี่ยเราไม่สามารถใช้นะครับไอ element คู่กันแบบนี้ได้เมื่อกี้เราจะต้องมีเขาเรียกว่า react fragment นะฮะแบบนี้นะครับก็จะได้แบบนี้นะฮะโอเค now you should see great now you just need to copy paste a few times to add 9 squares and โอเคนะก็อันนี้2และ3 4 5 6 7 8ใช่ป่ะโอเคก็จะมี9ใช่ป่ะ1 2 3 4 5 6 7 8เอาอีกอันหนึ่งโอเคนะครับ although the squares are all in a single line not in a grid like you need for our board to fix this you'll need to group your squares into rows with divs and add some CSS classes while you're at it you'll give each square a number to make sure you know where each square is displayed อันตรงนี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำตามนี้เลยนะฮะก็คือเราต้องแบ่งมันสร้าง def ขึ้นมาเดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อไฟล์ก่อนเป็น JSX นะฮะเพราะว่ามันไม่มี auto complete I need auto complete โอเคนี่เห็นปะพอเราเปลี่ยนมันก็จะมี auto complete ให้เรานะครับเราก็ย้ายมาเลยตัดนี้ออกก่อนทำเหมือนเขาเลยนะฮะเราก็จะมี board row นะครับสร้างคลาสขึ้นมาชื่อว่า board row นะครับก็คือแถวของ board นะฮะโอเคแล้วก็เลข1 2 3 copy มา4 5 6 7 8 9โอเคนะครับผม the CSS define in styles.css styles the divs with the class name of board row now that you have grouped your components into rows with the styled divs you have your tic-tac-toe board but you now have a problem your component name square really isn't a square anymore let's fix that by changing the name boardอันนี้เขาเดี๋ยวนะโอเคเขาให้เราเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น board ใช่ไหมแล้วก็ CSS นะฮะก็คือเดี๋ยวนะอันนี้เขามีคลาสมาให้เลยเขาสร้างมาให้แล้วโอเคเดี๋ยว board show more กด save นะฮะผมรู้สึกมันต้อง error ป่ะเพราะว่าโอเคนะฮะโอเคถูกแล้วนะครับโอเค that's a lot to type it's okay to copy and paste code from this page however if you are up for a little challenge we recommend only copying code that you have manually typed at least once yourself นะครับโอเคอันนี้เขาบอกว่ามันพิมพ์เยอะหน่อยแต่ก็สามารถ copy ได้นะแต่ไม่แนะนำให้ copy สำหรับผมก็แนะนำให้ลองเขียนเองนะครับโอเคทีนี้มาดูเรื่องของนี่ครับ passing data through props นะครับก็คือการส่งข้อมูลผ่านทาง props นะครับ next you'll want to change the value of a square from empty to x when the user clicks on the square นะครับทีนี้เราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงค่าของไอ้สี่เหลี่ยมใช่ป่ะจากที่มันเป็น empty ก็คือเป็นว่างเปล่า
ให้มันเป็น x เมื่อ user มีการคลิกที่ไอสี่เหลี่ยมใช่ไหมฮะ With how you have built the board so far you would need to copy paste the code that updates the square 9 times once for each square you have instead of copy pasting React's component architecture allows you to create a reusable component to avoid messy duplicated code. First, you are going to copy the line defining your first square from your board component into a new square component โอเคครับอันนี้คือเขาให้เราเนี่ยสร้าง component ใหม่เลยนะก็เดี๋ยวเราสร้างอันนี้เขาสร้างด้านบนใช่ป่ะโอเคแล้วก็ตามเขานะครับ function เขาสร้างชื่อว่าอะไรนะชื่อว่า square ใช่ไหมนี่ครับสร้างชื่อว่า square แล้วก็เราก็จะ return เป็น button หรือว่าปุ่มนะผมก๊อปมาเดี๋ยวเราจะมาใช้นะครับหลังจากเราได้ component ตัวนี้แล้วเราก็มาเรียกใช้ตรงนี้นะครับนี่ลบทิ้งไปเลยเดี๋ยวผมลบนี้ทิ้งไปด้วยโอเคแล้วก็เอา component square นะครับมาเรียกใช้ตรงนี้copy นี้มาปึ๊บโอเคนะครับOkay, then you'll update the board component to render that square component using just a syntax นะครับ Now note how unlike the browser dips your own components board and square must start with a capital letter. Let's take a look. Okayนะครับอันนี้เขาบอกว่าไอชื่อ component ก็คือจะต้องขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะนะครับโอเค Oh no you lost the number of squares you had before now each square says one to fix this you will use props to pass the value each square should have from the parent component board to its child square. Update the square component to read the value prop that you pass from the board นะครับตรงนี้เขาก็จะมีให้เรา destructuring นะแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะส่งค่าไปก็คือไอ้ค่าตัวเนี้ยจะเป็นค่าที่เราจะรับเข้ามานะเห็นปะถ้าจริงๆเราจะใช้เป็นอย่างนี้ก็ได้ก็คือ propsเนี่ยรับมาอย่างนี้แต่ว่าถ้าแบบนี้มันต้องมาแบบสร้างตัวแปรอย่างเช่นเราจะรับค่ามาเราก็ต้องอะไรแบบนี้นะฮะผมก็แนะนำว่าใช้เป็น destructuring แบบนี้ดีกว่าโอเคนะครับทีนี้เขาก็ให้เราตรงนี้เขาก็มียกตัวอย่างนะว่าถ้าค่าที่เรารับมาแล้วเราเอามาแสดงเนี่ยมันไม่สามารถที่จะดึงมาแสดงแบบนี้ได้เลยเห็นปะมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ซึ่งค่าที่เราจะต้องเอามาแสดงคือมันต้องอยู่ในปีกกาครับหรือพูดง่ายๆคือมันจะมีคำศัพท์มันจะเรียกว่า interpolation นะไอปีกกาใน React นะครับปีกกาแบบเนี้ยมันก็คือ interpolation สำหรับใช้ในการแสดงค่าจากตัวแปรอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยก็ข้างในมันก็จะเป็น some value that you want to display in your app นะครับโอเคทีนี้ you wanted to render the JavaScript variable called value from your component not the word value to escape into โอเคอันนี้ก็ตามที่อธิบายไปนะครับหลังจากที่เราเอามาแสดงเห็นป่ะว่าค่าไม่มีเพราะว่าเรายังไม่ได้ส่งค่าจากไอ้ component มาให้ฟังก์ชันตัวนี้นะเราก็จะส่งผ่านทาง props นะครับนี่ prop มันก็จะใช้ชื่ออะไรก็ได้อย่างเช่นตรงนี้เขาใช้ชื่อเป็น valueผมก็จะกำหนดค่าเลย value ผมก็จะส่งไปนะครับอันนี้เราก็ส่งตามนี้เลย2 3 4 5 6 7 8 9เห็นป่ะค่าก็จะมาแล้วนะครับค่าที่เราส่งไปทาง prop เราก็รับชื่อต้องตรงกันนะเนี่ยเห็นป่ะถ้าชื่อไม่ตรงกันerror นะครับมันจะขึ้นว่า reference error value is not defined นะครับโอเคnow you should see a grid of numbers again
your updated code should look like this นะครับ okay next making an interactive component let's fill the square component with an x when you click it declare a function called handleClick inside of the square then add on click to the props of the button JSX element return from the square อันนี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ย fill square component ด้วย x นะครับเมื่อเรามีการคลิกนะซึ่งตรงนี้เราก็จะต้องมาสร้างฟังก์ชันที่ชื่อว่า handleClick นะครับข้างในไอ้ square component ทีนี้เราก็จะมีการเพิ่ม on click ไปที่ prop ของปุ่มนะฮะที่ถูก return มาจาก square นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสร้างอันนี้ก่อนก็คือฟังก์ชัน handleClick นะครับข้างใน square component นะครับ function handleClick ทีนี้ฟังก์ชันเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าเขาจะให้ล็อกออกมาก่อนใช่ป่ะclicked นะฮะ clicked แล้วก็เราจะมีการเพิ่ม event นะครับก็คือ event on click ที่ปุ่มที่ button เดี๋ยวผมเคาะลงมาแบบนี้ดีกว่าเคาะลงมา on click แล้วก็เรียกใช้ handleClick อันนี้จะเป็นการเรียกใช้ฟังก์ชันใน React นะครับคือเราจะไม่ต้องมีไอ้วงเล็บนะก็เรียกใช้แค่ชื่อมันนะครับจัดระเบียบหน่อยโอเคทีนี้เขาบอกว่า if you click on a square now you should see a log saying clicked in the console tab at the bottom of the browser section in code sandbox clicking the square more than once will log clicked again repeated console logs with the name message will not create more lines in the console instead you'll see an incrementing counter next to your first clicked log เขาก็บอกว่าถ้าเกิดเรามาคลิกเห็นปะเดี๋ยวลอง refresh ก่อนคลิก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 เห็นไหมนะครับมันก็จะมีการincrement นะครับของไอจำนวนคลิกนะครับเพราะเรามีการคลิกซ้ำนะโอเคครับ Note if you are following this tutorial using your local development environment you need to open your browser's console for example if you use Chrome browser you can view the console with the keyboard shortcut Shift Ctrl J โอเคอันนี้ก็ถ้าเกิดเราใช้เป็น dev environmentเป็น local dev นะครับในเครื่องเราก็ต้องเปิดไอ้ dev tool ขึ้นมาแล้วไปที่ console โอเคอันนี้ น่าจะรู้อยู่แล้ว ต่อไปครับ as a next step you want the square component to remember that it got clicked okay and fill it with an X mark to remember things components use state อันนี้เขาบอกว่าขั้นตอนต่อไปก็คือเราต้องการให้ตัว square component เนี่ยมันจำว่ามันถูกคลิกใช่ไหมฮะแล้วก็ให้มันใส่เป็น X mark นะเครื่องหมาย X นะฮะในการที่มันจะ remember หรือว่าจำสิ่งต่างๆเนี่ย component ก็คือมันจะจำโดยการใช้ state นั่นเองนะครับReact provides a special function called useState that you can call from your component to let it remember things. Let's store the current value of the square in state and change it when the square is clicked นะครับอันนี้เขาก็ให้ import useState at the top of the file. Remove the value prop from the square component instead add a new line at the start of the square that calls useState. Have it return a state variable called value โอเคนะครับเดี๋ยวลืมก็เขาให้เรามา import นะครับ use state มาจาก React แล้วก็เราจะมาสร้าง state ข้างในฟังก์ชันตัวนี้นะครับมี state value ฟังก์ชัน set value โอเค
ก็สร้าง state นะครับ value set value use state อันนี้เขาจะกำหนดค่าเริ่มต้นเป็น null นะครับโอเคอะไรเนี่ย cannot assign the read only property message อะไรเอ่ยหรือว่ามันซ้ำเหรออ๋อโอเคอันนี้เขาให้ลบออกนะครับก็เราจะใช้ค่าตรงนี้นะครับมันเลย error นะนะครับเพราะว่าเราจะใช้ state แล้วเราไม่ต้องรับค่ามาแล้วนะครับโอเคนะครับอันนี้เขาบอกว่าvalues stores the value and set value is a function that can be used to change the value. The null passed to use state is used as the initial value for this state variable. So value here starts off equal to null. โอเคนะครับค่าเริ่มต้นของเราก็คือค่าว่างเปล่านะ null ไม่มีค่านะครับ since the square component no longer accepts props anymore พอไอ้ component square มันไม่ได้แบบรับ prop มาแล้วเนี่ย you'll remove the value prop from all 9 of the square components created by the board component โอเคครับอันนี้เขาก็ให้เราไปลบนะไอ้พวกนี้ทิ้งไปเลยเดี๋ยวผมลบทิ้งไปโอเคนะครับnow you'll change square to display an X when clicked replace the console.log clicked event handler with set value X now your square component looks like this นะครับโอเคทีนี้ครับนี่เวลาที่เรามีการคลิกที่ไอ้ square ใช่ไหมฮะซึ่งตอนแรกเนี่ยเราให้มัน log console มาใช่ป่ะแต่ทีเนี้ยเราจะใช้เป็นการเซตค่าใหม่ก็คือเราจะเซตค่า x นะครับก็เอาฟังก์ชัน set value เนี่ยมาเรียกใช้ข้างในนี้เมื่อฟังก์ชัน handle click มีการทำงานก็ให้เซตค่าไปที่ state ซึ่งค่าที่เราเซตก็คือเป็น x นะครับโอเคนี่ฮะ by calling this set function from an on-click handler you are telling React to re-render that square whenever its button is clicked after the update the square's value will be x so you'll see the x on the game board click on any square and x should show up โอเคลองมาคลิกดูปุ๊บทุกคนจะเห็นว่ามี x ขึ้นมาแล้วนะครับโอเคสวยงามนะครับผมโอเคทีนี้นะครับก็มาดูต่อนะถึงไหนละเขาบอกว่าอันนี้อ่านแล้วนะครับก็เขาบอกว่าไอ้สี่เหลี่ยมแต่ละตัวมันก็จะมีสเตตของมันเองนะ the value stored in each square is completely independent of the others when you call a set function in the component React automatically updates the child components inside too after you have made the above changes your code will look like this นะครับโอเคอันนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะฮะอันนี้เขามีแนะนำนะครับในส่วนของ React Developer Tools นะครับ React Dev Tools let you check the props and the state of your React components you can find the React Dev Tools tab at the bottom of the browser section in Code Sandbox มีด้วยนี่ไงนะครับนี่เห็นปะเราจะเห็นว่ามันก็จะเป็น component เลยตรงนี้ก็คือboard เป็น component แม่ใช่ไหมเป็น parent component ข้างใน component board เนี่ยก็จะมี square component เห็นไหมครับเป็น child component หรือ component ลูกนั่นเองนะครับโอเคนะเนี่ยเวลาเราคลิกมาดูนะนี่ครับทุกคนก็จะเห็นว่าไอ้ square แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีเห็นไหมมันจะมี props นะครับนี่เมื่อกี้ผมกดตัว1 2 3ตัวนี้ใช่ป่ะเห็นป่ะว่า state มันก็คือจะเป็น x นะครับไอ้3ตัวแรกที่ผมกดนอกนั้นมันก็จะเป็น null เห็นป่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้มีการกดเรามาตัวที่4ผมกดปุ๊บนะฮะเห็นป่ะ state เป็น x แล้วนะครับโอเคนะครับผมอันนี้ก็ข้ามไปนะโอเคทีนี้มาในส่วนของ completing the game นะครับby this point
you have all the basic building blocks for your tic-tac-toe game to have a complete game. You now need to alternate placing X and O's on the board, and you need a way to determine a winner. โอเคนะครับทีนี้เรามาแบบทำให้เกมมันเริ่มมีแบบว่าผู้เล่นนะอีกตัวหนึ่งก็คือแบบ O ใช่ไหมตอนนี้เรามีแค่ X นะครับโอเคแล้วก็มีการกำหนดผู้ชนะนะครับมาดูส่วนต่อไปก็คือ lifting state up นะครับ currently each square component maintains a part of the game state. To check for a winner in a tic-tac-toe game, the board would need to somehow know the state of each of the 9 square components. ในการที่เราจะเช็คผู้ชนะเนี่ยนะครับก็คือเราจะต้องให้ไอ้บอร์ดเนี่ยก็คือบอร์ดไอ้ของเราเนี่ยนะครับมันรู้นะเนี่ยรู้ว่าไอ้สเตทของไอ้ตัวสี่เหลี่ยมทั้ง9ตัวนะครับhow would you approach that นะครับทำไงนะฮะ at first you might guess that the board needs to ask each square for that square state ซึ่งถ้าแบบทั่วๆไปที่ถ้าเราคิดกันก็คือเราก็ให้บอร์ดเนี่ยต้องไปแบบ ask ใช่ไหมก็คือแบบว่าไอ้ square แต่ละตัวเนี่ยมันมีสเตทอะไรบ้างใช่ป่ะ although this approach is technically possible in React we discourage it because the code becomes difficult to understand นะครับ susceptible อันนี้อ่านยังไงอันนี้ผมไม่แน่ใจ susceptible นะครับ on air susceptible to bugs นะครับแบบโค้ดจะมีบั๊กนะฮะ and hard to refactor instead the best approach is to store the game state in the parent board ซึ่งเขาบอกว่าวิธีที่ดีที่สุดหรือแนวทางที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือให้เราเก็บเกม state เนี่ยไว้ที่ parent component หรือว่าก็คือที่ board component นะครับ instead of in each square the board component can tell each square what to display by passing a prop like you did when you passed a number to each square นะครับto collect data from multiple children or to have two shell components communicate with each other, declare the shared state in their parent component instead. The parent component can pass the state back down to the children via props. This keeps the shell components in sync with each other and with their parent. Lifting state into a parent component is common when React components are refactored.Let's take this opportunity to try it out. Added the board component so that it declares a state variable named squares that defaults to an array of 9 nodes corresponding to the 9 squares นะครับอันนี้เขาก็ให้เราเนี่ยมาทำการสร้าง state นะนี่เขาจะมีการใช้ use state แล้วก็สร้างเป็น array 9 ตัวนะครับแล้วก็ fill มันด้วย null ก็คือด้วยค่าว่างเปล่านะครับนะฮะโอเคนะก็มานะครับเดี๋ยวเขาสร้างว่าอะไร square set squares use state โอเคนะครับมาที่บอร์ดเลย const square set square แล้วก็เรียกใช้ use state นะครับใช้ array dot อะไรนะ array 9 fill null นะครับโอเคนี่นะครับทีนี้ต่อไปคืออะไร array 9.fill null creates an array with 9 elements and sets each of them to null. The use state call rounded declares a square state variable that's initially set to that array. Each entry in the array corresponds to the value of a square. When you fill the board in later this squares array will look like this นะครับนี่นะครับ ทีนี้นะครับ now your board component needs to pass the value prop down to each square that it renders นะครับทีนี้เราก็มาเข้าถึงค่าใน array นะครับเห็นป่ะว่าเขาก็จะเอา state มาแล้วก็
เข้าถึง index ของแต่ละตัวนะ array ก็จะเริ่มนับจาก0ใช่ไหม0 1 2 3 4 5ตามนี้นะครับเราก็จะส่งอันนี้ไปprops value นะครับแล้วก็จะส่งนะฮะเป็น state squares ส่งค่าไป4 5 6 7 8นะครับผมโอเคนะส่งไปนะครับทีนี้ next you'll added the square component to receive the value prop from the board component. This will require removing the square components on stateful tracking of value and the buttons on click prop นะครับทีนี้เราก็รับค่าเข้ามานะผมชอบสลับหน้าจอตลอดเลยโอเครับค่าเข้ามานะครับแล้วก็เอาค่ามานะครับอันนี้ไม่ต้องมีแล้วใช่ปะเดี๋ยวกลับมาดูก่อนนะครับก็สเตทนี้ลบทิ้งไปเลยนี่นะครับได้ละ At this point you should see an empty tic-tac-toe board and your code should look like this นะครับโอเคนะครับผมข้างในนี้ก็ไม่ต้องมี handle click ละโอเคนะครับผมนี่นะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง Each square will now receive a value prop that will either be XOR or null for empty squares. Next, you'll need to change what happens when a square is clicked. The board component now maintains which squares are filled. You'll need to create a way for the square to update the board state. Since state is private to a component that defines it, you cannot update the board state directly from square. Instead, you'll pass down a function from the board component to the square component, and you'll have square call that function. When a square is clicked, you'll start with the function that the square component will call. When it is clicked, you'll call that function on square click นะครับตรงนี้เขาก็นะฮะให้เราสร้างนะevent นะครับ event on click ขึ้นมา event ที่ปุ่มใช่ป่ะแล้วก็ฟังก์ชันนะครับ on square click นะฮะ on square click โอเคนะฮะทีนี้เนี่ยเราก็ต้องรับค่าตัวนี้เข้ามานะเพราะว่าค่าตัวนี้จะส่งมาจากตัวบอร์ดนะครับรับค่าเข้ามาโอเค now you connect the on square click prop to a function in the board component that you'll name handle click to connect on square click. To handle click, you'll pass a function to the on square click prop of the first square component. โอเคนะครับก็หลังจากที่เราอันนี้แล้วเราก็ส่งตัว prop on square click นะครับแล้วก็มีการเรียกใช้ handle click โอเคมาที่ตรงนี้นะส่ง prop นะครับ on square click แล้วก็เรียกใช้ handle click function นะครับผมโอเคทีนี้มันจะ error นะเขาบอกว่า handle click is not defined เดี๋ยวเรามาสร้างกันนะครับlastly you will define the handle click function instead ไม่ใช่ instead inside the board component to update the squares array holding your board state นะครับโอเคซึ่งทีนี้ก็จะมีการสร้างนะครับฟังก์ชัน handle clickอันนี้เขาก็จะมีการสร้างตัวแปร next squares แล้วก็ดึง state มา slice นะครับใช้ method slice ทีนี้เขาก็จะเก็บค่า x นะครับไว้ในindex ตัวแรกนะครับแล้วก็ set square next square นะครับโอเคนะฮะก็มาสร้างฟังก์ชันนะครับ
function handle click ข้างในนี้เขาก็จะมีการสร้างอะไรnext square นะครับแล้วก็เอา state squares มา dot slice ทีนี้ก็ดึง next เดี๋ยวผมเขียนตรงนี้ผิด next square เอา next square มาเข้าถึง index 0เก็บค่า x ไว้นะครับโอเคแล้วก็อะไรเดี๋ยวอันนี้ผมลืม s จากนั้นก็จะเรียกใช้นะครับ set squares แล้วก็ส่ง next squares ไป update state นะครับ โอเคทีนี้มาอ่านต่อนะฮะ the handle click function creates a copy of the squares array นะครับเขาบอกว่า handle click function จะสร้างสำเนาหรือว่าการ copy ตัว square array ก็คือ next squares with the javascript slice ตัว method slice เนี่ยถ้าเราใช้อย่างนี้นะเนี่ยถ้าเราใช้อย่างเงี้ยมันก็คือจะเป็นการ copy นะครับ copy ตัว array นะเห็นป่ะเนี่ยครับตามที่เขาบอกเลยนี่นะฮะ array method โอเค then handle click updates the next squares array to add x to the first index ก็คือที่ index 0นะครับตัวแรกนะแล้วก็ calling the set squares function lets React know the state of the component has changed. This will trigger a re-render of the components that use the square state board, as well as its shell components, the square components that make up the board. โอเคทีนี้เขามีโน้ตนะฮะโน้ตนิดหนึ่ง JavaScript supports closures, which means an inner function handle click has access to variables and functions defined in an outer function board. The handle click function can read the square state and call the setSquares method because they are both defined inside of the board function นะครับJavaScript มันจะรองรับ closures นะก็คือมันจะหมายถึงว่าไอ้ฟังก์ชันภายในนะ inner function ก็คือ handle click เนี่ย handle click มันสามารถที่จะเข้าถึงตัวแปรแล้วก็ฟังก์ชันที่ถูกกำหนดภายนอกได้ที่ถูกกำหนดในฟังก์ชันภายนอกนะครับก็คือ board อย่างเช่นตรงนี้ก็คือเดี๋ยวผมชอบลืมกดมาที่ VS Code ตลอดเลยนะครับอย่างเช่นตรงนี้อะไรนะไอ้ handle click function สามารถที่จะ read ไอ้ตัว square state เห็นไหมนะครับนี่ครับเห็นปะ and call the set squares method เพราะว่าไอ้ทั้งคู่เนี่ยมันถูกกำหนดภายใน board function นั่นเองอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของ closures นะครับก็คือฟังก์ชันภายนอกฟังก์ชันภายในสามารถที่จะเข้าถึงตัวแปรแล้วก็ฟังก์ชันที่ถูกกำหนดในฟังก์ชันภายนอกได้นะครับโอเคนะ Now you can add x to the board but only the upper left square เขาบอกว่าทีเนี้ยเราสามารถที่จะเพิ่ม x ไปที่บอร์ดได้แต่ว่าแค่ตัวซ้ายบนYour handle click function is hard coded to update the index for the upper left square. Let's update handle click to be able to update any square. Add an argument I to the handle click function that takes the index of the square to update. โอเคตรงนี้เขาบอกว่ามันจะมีในส่วนของไอตัว handle click function เนี่ยเราhard code มันนะครับในการอัปเดตตัว index ของ square นะก็คือตรงนี้เขาให้เราใส่ตัว i นะครับผมใส่ตัว i รับตัว i มาแล้วก็กำหนดตัว i นะครับผมโอเคนะครับ next you will need to pass that i to handle click you could try to set the square on square click prop of square to be handle click directly in the JSX like this but it won't work อันนี้เขาให้เราลองใช้ตรงนี้นะ
Here's why this doesn't work. The handle click call will be a part of rendering the board component because handle click alters the state of the board component by calling set squares. Your entire board component will be re-rendered again, but this runs handle click again, leading to an infinite loop. โอเคครับ อันนี้เขายกตัวอย่างว่ามันไม่ได้นะ Why didn't this problem happen earlier? When you were passing on square click handle click, you were passing the handle click function down as a prop. You were not calling it, but now you are calling that function right away. Notice the parenthesis in the handle click, and that's why it runs too early. You don't want to call handle click until the user clicks. You could fix this by creating a function like handle first square click that calls handle click, and function like handle second square click that calls handle click, and so on. You would pass rather than call these functions down as prop like on square click handle first square click. This would solve the infinite loop. However, defining 9 different functions give each of them and names to verbose อันนี้ไม่ได้แปลว่าซ้ำซากใช่ปะผมขอทบทวน verbose ใช้คำฟุ่มเฟือยก็ประมาณนั้นนะครับ Instead let's do this นะครับอันนี้เขาบอกว่าให้เราใช้ on square click แล้วก็ return handle click มาใช้กันอย่างนี้ใช่ไหมโอเคแล้วก็ไอ handle click กำหนด index 0นะครับโอเคเดี๋ยวอ่านก่อน Notice the new syntax here. It's an arrow function, which is a shorter way to define functions. When the square is clicked, the code after arrow will run calling handle click. Now you need to update the other 8 squares to call handle click from the arrow functions to pass. Make sure that the argument for each call of the handle click corresponds to the index of the correct square นะครับโอเคอันนี้เราก็กำหนด index มันให้ตรง4 5 6 7 8 9 now you can again add x to any square on the board by clicking on them นะครับโอเคเราสามารถกดได้ละเดี๋ยวก่อนกดใหม่เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยบั๊กปะวะเดี๋ยวนะ on square click ผมทำอะไรผิดปะเนี่ยทำไมของเขาคลิกได้วะ เดี๋ยวก่อนนะ handle click on square click handle click อันนี้ผมก็กำหนดถูกนี่ handle click เดี๋ยวคลิกตรงนี้ไปเฮ้ยเดี๋ยวนะเอาไว้ก่อนนะครับ now that your state handling is in the board component, the parent board component
passes props to the shell square component so that they can be displayed correctly when clicking on a square. The shell square component now asks the parent board component to update the state of the board. When the board state changes, both the board component and every shell square re-renders automatically, keeping the state of all squares in the board component will allow it to determine the winner in the future. Let's recap what happens when a user clicks the top left square on your board to add an X to it. เขาบอกว่ามา recap นะสรุป 1. clicking on the upper left square runs the function that the button received as its on-click prop from the square. The square component received that function as its on-square click prop from the board. The board component defines that function directly in the JSX. It calls handle-click when an argument of 0. Handle-click uses the argument 0 to update the first element on the square's array from null to X. 3. The square state of the board component was updated so the board and all of its children re-render. This causes the value prop of the square component with index 0 to change from null to X. In the end, the user sees that upper left square has changed from empty to having a X after clicking it. โอเคแต่ที่เนี้ยเดี๋ยวผมเหมือนจะทำอะไรผิดเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะผมทำอะไรผิดแน่ๆเลยวะ ลอง copy โค้ดมาตึ๊บ refresh เฮ้ยนี่มีเรื่องแล้วเดี๋ยวนะขอดูก่อนนะครับ use state area 9 fill null slice next square เอ้ย handle click เดี๋ยวนะ arrow function handle click ก็ what ไม่ใช่ตรงนี้ก็แสดงว่าเป็นตรงนี้ดิใช่ป่ะ board row square หรือเป็นตรงนี้วะนี่นะฮะต้องหาก่อนนั่นไงมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนะมาแก้ไปด้วยกันฮะอันนี้ของผมมันจะมีปัญหา handle click 1 2 3โอเคโหเห็นแล้ว0 1 2แล้วมา4เลย3 4 เห็นปะว่านะฮะนี่ขนาดเขียนตามมาเนี่ยนะครับผมเนี่ยแหละเป็นปัญหาหนึ่งที่แบบคนที่ฝึกเขียนใหม่ก็จะมาเจออะไรแบบนี้นะครับซึ่งขณะผมมีประสบการณ์มีอะไรนะยังผิดนะฮะนี่คือแบบขนาดไปช้าๆนะยังแบบพิมพ์ผิดเลยนะครับเห็นปะ
นี่เห็นปะได้ละโอเคมันข้ามอินเด็กซ์นะครับโอเคอันนี้อ่านแล้วนะครับผมทีนี้มาดูนะครับ why immutability นี่น่าจะแปลว่าการไม่เปลี่ยนเนี่ยไม่เปลี่ยนรูปนะครับเขาบอกว่าทำไมการหรือพูดง่ายๆคือการไม่เปลี่ยนข้อมูลนั่นแหละนะครับไม่เปลี่ยน data มันถึงสำคัญนะ note how in hello click you call dot slice to create a copy of the squares array instead of modifying the existing array to explain why นะครับเขาบอกว่าเนี่ยลองไปดูที่ handle click นะที่ตรงเนี้ยเรามีการสร้างอันนี้คือการ copy array นะครับผมเดี๋ยวผมคอมเมนต์ตรงนี้ดีกว่าทีเนี้ยคือหลายคนอาจจะมีความสงสัยว่าทำไมเราต้องสร้างcopy ตัว square array แทนที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงมันโดยตรงเลยใช่ป่ะเปลี่ยนแปลง array ที่มันมีอยู่เนี่ยในการที่จะอธิบายนะ we need to discuss immutability ผมอ่านถูกป่ะวะเดี๋ยวเมื่อกี้แปลแต่ลืมฟัง immutability and why immutability is important to learn. There are generally two approaches to changing data. เขาบอกว่ามันมี2แนวทางในการเปลี่ยนข้อมูลครับ The first approach is the mutate นี่คือเปลี่ยนรูปหรือเปลี่ยนข้อมูล mutate the data by directly changing the data value ก็คือเปลี่ยนข้อมูลแบบโดยตรงเลยไปเปลี่ยนค่าของตัวข้อมูล The second approach is to replace the data with a new copy which has the desired changes. Here's what it would look like if you mutated the squares array. อันนี้จะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเรามีการไป mutate นะครับ array ก็คือสมมุติว่าตรงนี้อันนี้ค่าเริ่มต้นคือมันเป็น null หมดใช่ไหมทีนี้พอเราไปเปลี่ยนเราเข้าไปเปลี่ยน index 0ก็คือตัวแรกนะครับอันนี้คือเปลี่ยนโดยตรงเลยแต่ทีนี้มาดูการสร้าง copy นะครับ and here is what it would look like if you changed data without mutating the squares array อันนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดเราเปลี่ยนข้อมูลโดยที่ไม่ได้มีการmutating square array นะครับตอนแรกเป็น no ทีนี้พอเรามาทำอย่างนี้ก็คือสร้าง next square แล้วก็เดี๋ยวก่อนนะผมพูดเองงงเองละอันนี้ก็คือเรามีการเปลี่ยนค่าจริงๆอันนี้ก็ถูกแล้วเปล่าเปลี่ยนโดยตรงอันนี้คือสร้างตัวแปรนะครับ next square okay now square is unchanged but next square first element is x rather than null โอเคถ้าผมพูดอะไรงงๆขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมก็อ่านสดเลยอาจจะแบบมีเบอร์บ้าง นะฮะ The result is the same but by not mutating changing the underlying data directly you gain several benefits. Immutability makes complex features much easier to implement. Later in this tutorial you will implement a time travel feature that lets you review the game history and jump back to past moves. โอเคนะครับ This functionality isn't specific to games. An ability to undo and redo certain actions says it's a common requirement for apps. Avoiding direct data mutation lets you keep previous versions of data intact and reuse them later. There is also another benefit of immutability by default. All child components re-render automatically when the state of a parent component changes. This includes even the child components that weren't affected by the change, although re-rendering is not by itself
noticeable to the user, you shouldn't actively try to avoid it. You might want to skip re-rendering a part of the tree that clearly wasn't affected by it for performance reasons. Immutability makes it very cheap for components to compare whether their data has changed or not. You can learn more about how React chooses when to re-render a component in the memo API reference โอเคนะครับ อันนี้ก็พูดง่ายๆว่าคือเขาก็แนะนำให้เราแบบอะไรอ่ะก็คือสร้าง copy ของข้อมูลนะครับเวลาเราจะมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่มันคือมันมีประโยชน์ในการแบบเราอาจจะแบบไปทำอะไรเพิ่มฟีเจอร์อย่างเช่นตรงเนี้ยที่เขาพูดถึงก็คือเดี๋ยวมันจะมีการทำtime travel feature นะครับที่มันจะมีประวัติในการแบบกระโดดข้ามไปข้ามมากับ move ต่างๆนะtaking turns it's now time to fix a major defect in this tic-tac-toe game the odds cannot be marked on the board you'll set the first move to be X by default let's keep track of this by adding another piece of state to the board component ทีนี้ก็เขาจะมาสร้างนะครับก็คือเขาบอกว่าเราจะให้ x เนี่ยเป็นค่า default เลยนะครับโอเคก็สร้าง state นะ x is next set x is next นะฮะก็มาสร้าง const x is next แล้วก็ set x is next ใช่ปะโอเคแล้วก็ use state เป็น true โอเคนะครับ each time player moves x is next a boolean will be flipped to determine which player goes next and the game state will be saved your updated board handle click function to flip the value of x is next เดี๋ยวผมขอแยกอันนี้หน่อยวะผมรู้สึกว่าขี้เกียจสลับไปสลับมาจริงๆควรน่าจะทำตั้งนานแล้วนะ โอเคนะฮะเฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวกันนะก็ต้องมันต้องย่ออันนี้วะย่อเล็กๆเลยโอเคนะประมาณนี้โอเคถึงไหนแล้วเมื่อกี้ตรงนี้ปะโอเคเขาบอกว่าแต่ละครั้งที่ player มันมีการคือ move เนี่ยนะครับไอตัว x is next boolean เนี่ยมันก็จะ flip เพื่อกำหนดว่า player คนไหนที่จะเล่นต่อแล้วก็เกม state มันจะถูก save นะเราก็จะอัปเดต board handle click function to flip the value of x is next นะครับตรงนี้เขาก็ให้เราสร้างข้างในฟังก์ชัน handle click นะครับผมเขาก็จะมีการเช็คตรงนี้นะฮะจากเดิมที่มันเป็นตรงนี้เดี๋ยวเราลบทิ้งไปเลยเขาจะเช็คว่าถ้าเกิดว่า x is next เป็นจริงใช่ไหมก็จะดึง next square นะครับเข้าถึง index i แล้วก็set เป็น x นะแต่ถ้าเป็น false ก็คือให้ set เป็น o โอเคนะครับแล้วก็เราจะไปอัปเดตตัว set เดี๋ยวนะอันนี้ผมเดี๋ยวโอเคทีนี้ก็ set x is next นะครับก็จะทำแบบนี้ก็คือเซตให้มันเป็น
มันจะเหมือนเป็นการทำ toggle นะฮะเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าตอนแรกเป็น true ใช่ป่ะแล้วมันก็จะมีการเช็คถ้า x เป็นตัวต่อไปก็จะใช้เป็น x นะครับถ้าเป็น false ก็เป็น o ใช่ไหมทีนี้เขาบอกว่า now as you click on different squares they will alternate between x and o นะครับas they should but wait there's a problem try clicking on the same square multiple times นะครับลองมาดูตอนนี้คือได้แล้วแต่ว่าถ้าเราคลิกอันนี้มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นมานะครับผมเนี่ยมันคือการทำ toggle นั่นเองนะครับอันนี้เป็นลอจิกที่พื้นฐานเลยนะครับโอเคมาดูครับจะแก้ยังไง the x is overwritten by an o while this would add a very interesting twist to the game where we are going to stick to the original rules for now when you mark a square with an x or an o you aren't first checking to see if the square already has an x or o value you can fix this by returning early you'll check to see if the square already has a x or an o if the square is already filled you will return in the handle click function early before it tries to update the board state นะครับอันนี้เราก็จะต้องมีการเช็คตรง handle click ก่อนนะครับเราก็เช็คว่า squares นะฮะก็คือเช็คsquare ทุกตัวนะครับแล้วก็ return now you can only add x or o to empty squares นะครับโอเคทีเนี้ยก็สามารถที่จะอันนี้ได้ละลองมาดูเห็นปะผมไม่สามารถคลิก toggle ได้เพราะว่ามันจะมีการป้องกันการคลิกซ้ำโดยการเนี่ยไปเช็ค square ทุกตัวแล้วก็ให้มัน return นะครับก็คือหยุดทำงานนะเนี่ยทีนี้ก็ไม่สามารถคลิกได้ละนะครับผมโอเคนะประมาณนี้นะครับเนี่ยโอเค now you can only add x or o to empty squares here is what your code should look like at this point โอเคนะครับผมทีนี้มาดูประกาศผู้ชนะนะ declaring a winner นะครับnow that the players can take turns player ก็จะมีตาของแต่ละคนแต่ละ player ใช่ป่ะจะเป็น turn ของเขานะครับyou'll want to show when the game is won and there are no more turns to make to do this you'll add a helper function called calculate winner that takes an array of 9 squares checks for a winner and returns x o or no as appropriateนะครับdon't worry too much about the calculate winner function it's not specific to React อันนี้เขาก็จะมีการสร้างฟังก์ชันตัวใหม่ขึ้นมานะครับด้านล่าง function calculate winner รับ square มานะครับ squares แล้วก็สร้างบรรทัดนะ lines นะครับแล้วก็อะไรจะมีการลูปเดี๋ยวเรามาเขียนตามเขาก่อนข้างใน lines มันจะเป็น array 2 มิติข้างใน array ตัวนี้ก็จะมี array อีกนะครับเป็น0 1 2นะ3 4 5 6 7 8แล้วก็0เดี๋ยวผมสร้างแบบนี้ก่อนตอนแรกมันเริ่มจากแบบนี้ใช่ไหมซ้ายมาขวาใช่ไหมครับทีนี้ก็บนลงล่างนะ1 2 3 1 0 1 2 0 1 2 0 1 2นะครับแล้วก็3 4 5แล้วก็6 7 8โอเคทีนี้ก็จะเป็น0 2แล้วก็ copy มาอีก2ตัว
0 4 8นะครับแล้วก็2 4 6โอเคทีนี้ก็จะมีการ loop for let I equal 0 I less than lines dot length ให้ I บวกแล้วก็ const ดึง a b c มาจากไอ array นะครับโอเคจากนั้นก็เช็คว่าถ้า squares index a และ square index a เท่ากับ squares index b และ squares index a เท่ากับ squares index c เขาก็จะให้ return squares index a จากนั้นก็ return เป็น null นะครับโอเคมาดู it does not matter whether you define calculate winner before or after the board let's put it at the end so that you don't have to scroll past it every time you edit your components โอเคนะครับ you will call calculate winner squares in the board components handle click function to check if a player has won. You can perform the check at the same time you check if a user has clicked a square that already has an X or and 0 we'd like to return early in both cases นะครับทีนี้เราก็มาเรียกใช้ในนี้ handle click ด้านบนนะก็คือตรงนี้ใช่ไหมเขาจะมีการเช็ค calculate winner แล้วก็ส่ง squares ไปนะครับโอเค to let the players know when the game is over you can display text such as winner X or winner O to do that you'll add a status section to the board component the status will display the winner if the game is over and if the game is ongoing you'll display which player's turn is next โอเคก็ข้างในบอร์ดนะครับอันนี้เขาก็จะด้านล่างเลยแล้วกันสร้างตัวแปร winner ขึ้นมาเรียกใช้ calculate winner ส่ง square ไปสร้าง status ขึ้นมาแล้วก็เช็คว่าถ้า winner window ถ้า winner status เท่ากับ winner concatenate กับ winner else status next player concatenate เอา state x is next ถ้ามันnext player เป็น next เป็น x จริงนะครับก็ให้เป็น x แต่ทำไมก็เป็น o โอเค congratulations you now have a working tic-tac-toe game and you have just learned the basics of React 2 so you are the real winner here is what the code should look like นะครับโอเคไหนลองเล่นดู xo x ผมลืมเอาสเตตัสมาแสดงก็คือด้านบนตรงนี้นะฮะสร้าง def ขึ้นมาแล้วก็ class name status winner x โอเคนะครับตอนนี้เห็นว่าเริ่มแรกเนี่ยก็คือมันจะเป็น x ใช่ไหมนะครับพอเรา x ปุ๊บแล้วก็ o ทำไมมันไม่เปลี่ยนวะ winner status
XOX โอเคนะครับอ้าวอ๋อโหผมเขียนผิด นี่ OXO โอเค winner O นะครับประมาณนี้นะทีนี้มาดูในส่วนของ adding time travel นะครับ as a final exercise let's make it possible to go back in time to the previous moves in the game เก็บประวัติของ moves นะครับ storing a history of moves if you mutated the squares array implementing time travel would be very difficult เขาบอกว่าถ้าเรา mutate นะครับ array square เนี่ยการทำไอ้ feature time travel เนี่ยก็จะยากมาก however you use slice to create a new copy of the squares array after every move and treated it as immutable This will allow you to store every past versions of the squares array and navigate between the turns that have already happened. You'll store the past squares array in another array called history, which you'll store as a new state variable. The history array represents all board states from the first to the last move.and has a shape like this โอเคครับคือทุกครั้งเวลาที่เรามีการ เล่นเนี่ยมันจะมีการเซฟ array พวกนี้ไว้นะนะครับก็จะรูปแบบจะเป็นประมาณนี้ที่เรานี่นะครับ copy array ทีนี้มาดูก็คือ lifting state up again นะครับยก state อีกครั้งหนึ่ง You will now write a new top-level component called game to display a list of past moves. That's where you will place the history state that contains the entire game history. Placing the history state into the game component will let you remove the square state from its child board component, just like you lift the state up from the square component into a board component. You will now lift it up from the board into the top level game component. This gives the game component full control over the board data and lets it instruct the board to render previous turns from history. First, add a game component with export default. Have it render the board component and add some markup ด้านล่างนะครับตรงนี้แล้วกันอันนี้เขาให้เรา export default function game นะฮะแล้วก็ return ซึ่งเราจะมี div ข้างในก็จะมี div อีก2ตัวนะฮะอันนี้จะมี class เป็น game อันนี้ก็จะเป็น game board เอาบอร์ดมานะครับซึ่งบอร์ดตัวนี้เราไม่ต้องมี export default แล้วเราก็สร้างเป็น component ปกติโอเคแล้วก็อันนี้ class name game info อันนี้ก็ใส่ ol ไว้นะฮะNote that you are removing the export default keywords before function board declaration and adding โอเคครับbefore function game declaration this tells your index.js file to use the game component as the top level component instead of your board component. The additional depths returned by the game component are making room for the game information you'll add to the board later. Add some state to the game component to track which player is next and the history moves นะครับโอเคก็
อันนี้เขาให้เราสร้าง x is next set x is next use state true history set history array 9 fill no notice how array 9 fill no is an array with a single item which itself is an array of 9 nulls. To render the squares for the current move, you'll want to read the last squares array from the history. You don't need use state for this. You already have enough information to calculate it during rendering. อันนี้เขาให้เราสร้าง current square แล้วก็เอา state history นะครับจากนั้นก็เอาจำนวน history ก็คือ history dot length มาลบกับ1นี่เขาบอกว่าในการที่จะ render square สำหรับ move ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราจะต้องไป read ตัว last square array จาก history นะซึ่งตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ use state เราสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับก็คืออันนี้เป็นการพูดง่ายๆว่าเข้าถึงarray ตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือเอาตัวมันเองไปลบ1เดี๋ยว length เขียนผิดNext, create a handle play function inside the game component that will be called by the board component to update the game pass access next current squares and handle play as props to the board component ทีนี้ก็มาสร้าง function handle play แล้วก็ pass a next squares นะครับโอเคแล้วทีนี้ก็ไอ้บอร์ดเนี่ยเราก็จะมีการส่ง prop access next ก็เอาค่าเริ่มต้น state ส่งไปแล้วก็ squares นะครับแล้วก็จะเอา current squares ส่งไปแล้วก็ on play แล้วก็จะส่ง handle play ไปปึ๊บโอเค let's make the board component fully controlled by the props it receives. Change the board component to take 3 props x next squares and a new on play function that board can call with the updated squares array when a player makes a move. Next, remove the first 2 lines of the board function that call use state. อันนี้เขาให้เราลบเดี๋ยวมาที่บอร์ดกันเขาให้เราลบเลยเขาให้เราลบตัวนี้ทิ้งไปนะครับเพราะว่าเรามาใช้ในเกมแล้วเราก็ลบทิ้งแล้วก็รับนะฮะ x is next squares แล้วก็ on play มาโอเค now replace the set squares and set x is next calls in handle click in the board component with single call to your new onPlay function so the game component can update the board when the user clicks a square เขาก็ให้เรามาอัปเดตครับก็คืออะไรที่ handle click ใช่ไหมเดี๋ยวเราลบอันนี้ออกอันนี้เขาสลับโค้ดโอเคแต่ทีนี้มาอัปเดตตรงนี้ใช่ไหมครับโอเคก็คือ on play next squares นะครับ the board component is fully controlled by the props passed to it by the game component. You need to implement the handle play function in the game component to get the game working again โอเคซึ่งเขาบอกว่า board component เนี่ยมันก็จะถูกควบคุม
โดย prop ที่ถูกส่งเข้ามานะครับจากเกม component นะทีนี้เราจะเป็นต้องดำเนินการหรือใช้ไอตัว handle play function ในเกม component เพื่อที่จะทำให้เกมมันสามารถทำงานได้อีกครั้งหนึ่ง What should handle play do when called แล้วไอ้ handle play มันควรทำอะไรเมื่อถูกเรียกใช้ Remember that board used to call set squares with an update area จำได้ไหมว่า board เนี่ยมันก็คือเคยใช้ไอ้ตัว set square ใช่ไหมเพื่ออัปเดต array แต่ทีนี้เนี่ยมันส่งnow it passes the updated square array to on play ทีเนี้ยมันส่งการอัปเดต square เนี่ยอัปเดต square array ไปที่ on play the handle play function needs to update game state to trigger a re-render but you don't have a set squares function that you can call anymore. You are now using the history state variable to store this information. You'll want to update history by appending the updated squares array as a new history entry. You also want to toggle axis snake just as board used to do. ทีนี้เขาบอกว่าไอตัว handle play function ก็จะต้องอัปเดตเกม state เพื่อที่จะให้มันมีการ re-render แต่เราไม่ต้องใช้ไอตัว set square function ที่เราเคยใช้ You're now using history state variable to store this information ทีนี้เราใช้ไอตัว history state นะครับในการเก็บข้อมูลตรงนี้ You want to update history by appending the update square array โอเคอันนี้ก็เราจะไปที่ตัว handle play ข้างในเกม component นะครับเราก็จะ set history แล้วก็เราจะส่งค่าทั้งหมดเลยใช้ spread operator นะครับ history แล้วก็ next squares นะครับตามด้วย set axis next แล้วก็ทำการ toggle ตัว xo นะครับเหมือนที่เราทำในบอร์ดก่อนหน้านี้นะแต่เอามาทำในฟังก์ชันตัวนี้แทนทีนี้มาอ่านนะครับเขามีอธิบายอยู่ here ไอตัว history แล้วก็ next squares มันจะเป็นการสร้าง array ที่จะมีพวก items ใน history นะครับแล้วก็ตามด้วย next square you can read the history spread syntax okay for example if history is null and next squares is x null o then the new history next square area will be nullแล้วก็ x null x null o นะครับก็คือมันจะเป็นการเก็บข้อมูลนั่นแหละเก็บข้อมูลนะฮะก็ตามเนี่ยที่เขาบอกโอเคนะครับเพราะว่าเรามีการส่งเนี่ยฮะไอข้อมูลทั้งหมดที่เรามีการเซฟใช่ป่ะเวลาที่ไอเกมเรามีการเล่นแล้วก็นี่นะฮะเพื่อที่เราจะได้อะไรทำ time travel ไป move ต่างๆได้นะครับโอเค At this point you have moved the state to live in the game component and the UI should be fully working just as it was before the refactor. Here's what the code should look like at this point นะครับผมโอเคอันนี้เรากดได้นะทีเนี้ยเราก็จะมา showing the past moves นะครับ Since you are recording the Tic-Tac-Toe game's history, you can now display a list of past moves to the player. React elements like button are regular JavaScript objects. You can pass them around in your application to render multiple items in React. You can use an array of React elements. You already have an array of history moves in state, so now you need to transform it to an array of React elements in JavaScript to transform one array into another.
you can use the array map method นะครับตอนนี้เรามีเขาบอกว่าเราเนี่ยมี array ของ history move ใน state แล้วคือเราก็แค่ so now you need to transform it to an array of React element เราก็ต้องเปลี่ยนมันนะให้เป็น React element โดยการใช้ map method you'll use map to transform your history of moves into React elements representing buttons on the screen and display a list of buttons to jump to the past moves let's map over the history in the game component โอเคมาที่เกมนะฮะอันนี้มันจะมีฟังก์ชันเดี๋ยวที่เขาจะสร้างเพิ่มมาก็คือ function jump to next move แล้วก็จะมีอะไรฮะ moves history map รับ squares มาแล้วก็ move โอเคข้างในนี้เขาก็จะมีสร้างอะไรสร้างตัวแปร description ถ้าเกิดว่า move มากmove มากกว่า0นะครับเราก็จะเขียนข้อความดึง description มาแล้วก็เซตข้อความว่า go to move concatenate กับ move โอเคแต่ว่าถ้ายังไม่มี move เลยก็จะให้ description เนี่ยมันเซตข้อความว่า go to game start โอเคแล้วก็เราจะ return นะครับ li แล้วก็ button มี event on click เมื่อมีการคลิกปุ๊บก็ให้เรียกใช้ฟังก์ชัน jump to แล้วก็ส่ง move ไปแล้วก็แสดง description ในนี้โอเคทีนี้เอาอะไรเอาตัว game info นะครับมาแสดงตรงนี้ที่ ol เอา moves มาแสดงโอเคนะครับผมทีนี้อะไรyou can see what your code should look like below note that you should see an error in the developer tools console that says each child in an array or iterator should have a unique key prop check the render method of game นะครับตรงนี้ก็คือเป็นเราจะมาแก้นะโอเคนะครับก็คือนี่เวลาเรามีการ loop ผ่าน list ของ array เนี่ยมันจะมี error นี้ตลอดซึ่งเราก็ต้องใส่คีย์ให้มันนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวมาแก้ใน section ต่อไปทีนี้นี่ครับเรามามีละไอ้ปุ่มนะลองกดเห็นไหมเฮ้ยได้ละแต่ทีนี้มันยังกดไม่ได้แต่ขึ้นมาแล้วนะครับโอเค as you iterate through history array inside the function you pass to map the squares argument goes through each element of history and the move argument goes through each array index 0 1 2 in most cases you'll need to actual array elements but to render a list of moves you will only need indexes for each move in the Tic-Tac-Toe game's history you create a list item li which contains a button the button has an on-click handler which calls a function called jump to that you haven't implemented yet for now you should see a list of the moves that occurred in the game and an error in the developer tools console let's discuss what the key error means picking a key when you render a list React stores some information about each render list item when you update a list React needs to determine what has changed you could have added removed rearranged or updated the list items imagine transitioning from toอันนี้เขาให้เราเพิ่มคีย์นะครับ
อันนี้เป็นพื้นฐานแล้วเดี๋ยวจะอ่านข้ามไปแล้วกันนะครับก็คือนี่ที่ li นะแล้วก็เดี๋ยวมาดูเขาให้เราใช้เป็น move นะkey นะครับกำหนด key ก็คือใช้ move มาเป็น key แทนเนี่ยก็จะได้ละ implementing time travel in the Tic-Tac-Toe game's history each past move has a unique ID associated with it it's the sequential number of the move นะครับก็จะเป็นตัวเลขลำดับของ move แต่ละตัว moves will never be reordered deleted or inserted in the middle move จะไม่สามารถจัดลำดับใหม่ถูกลบแล้วก็ถูกเพิ่มนะฮะระหว่างกลางได้ so it's safe to use the move index as a key นะครับดังนั้นมันก็ปลอดภัยที่จะใช้ไอ้ move index มาเป็น key เพราะว่านั่นแหละตามที่บอกมันไม่สามารถ reorder ไม่สามารถ delete ไม่สามารถ insert ระหว่างกลางได้นะ in the game function you can add the key as li key move โอเคอันนี้เพิ่มไปแล้วนะครับเนี่ยก็จะไม่มี error ละโอเคนะครับผมทีนี้มาดูตรงนี้เลยก็คือเดี๋ยวลองอันนี้เขายังกดไม่ได้นะใช่ปะนะครับโอเค before you can implement jump to you need the game component to keep track of which step the user is currently viewing to do this define a new state variable called current move default to 0 current move นะครับเดี๋ยวมาสร้าง state ใหม่ current move set current move ค่าเป็น0 next update the jump to function inside game to update the current move you also set x is next to true if the number that you are changing current move to is evenเรามาที่ jump to แล้วเราก็เรียกใช้ฟังก์ชัน set current move to next move and set x is next ดึง next move มาแล้วก็modulus นะครับมันด้วย2คือถ้าลงตัวด้วยหาร2ลงตัวด้วย0นะฮะอันนี้ผมบอกก่อนนะฮะว่าที่ผมทำมาทั้งหมดเนี่ยก็มีบางส่วนที่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็คือเป็นการเรียนรู้นะครับวิดีโอเนี่ยอยากทำขึ้นมาก็จุดประสงค์คือให้ทุกคนดูว่าเวลาเราจะเรียนรู้เนี่ยถามว่ามันจำเป็นต้องเข้าใจเลยไหมครั้งแรกไม่จำเป็นนะครับเดี๋ยวผมว่าจะไปทบทวนเพิ่มเติมแหละแต่วิดีโอนี้ก็แบบอยากมาทำให้ดูนะฮะการฝึกลอจิกฝึกภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยนะครับผมเราก็อ่านแล้วก็ทำตามไปก่อนนะส่วนเข้าใจไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับผม นะฮะเราก็นั่นแหละค่อยๆฝึกไปนะครับใกล้จบแล้วเดี๋ยวมาดูต่อนะครับโอเค you will now make 2 changes to the game's handle play function which is called when you click on a square if you go back in time and then make a new move from that point you only want to keep the history up to that point instead of adding next squares after all items spread syntax in history you add it after all items in history slide so that you are only keeping that portion of the old history each time a move is made you need to update current move to point to the latest history entry อันนี้เขาให้เราไปที่ handle play แล้วก็โอเคนะฮะเราจะมีการนะ each time a move is made you need to update current move okay if you go back in time and make a new move from that point you only want to keep the history up to that point instead of adding next squares after
all items history is 0 current move plus 1 so that you are only keeping that portion of the old history เขาให้เราเพิ่มที่ next history นะครับเดี๋ยวนะให้สร้างอันนี้ขึ้นมา next history slice index 0แล้วก็เอา current move มาบวก1ตามด้วย next square โอเคแล้วก็เอา next history มาอัปเดตไปที่ set history นะครับโอเคแล้วก็set current move ส่ง next history dot length ลบ1 Okay, finally, you will modify the game component to render the currently selected move instead of always rendering the final move. สุดท้ายแล้วเราก็จะไปปรับแต่งตัวเกม component เพื่อให้มัน render move ปัจจุบันที่เรามีการเลือกนะครับแทนที่จะrender ไอ้ move ตัวสุดท้ายเสมอนะซึ่งก็มาที่เกมแล้วก็เดี๋ยว current squares นะครับซึ่งอันเนี้ยตอนแรกเนี่ยมันเลือกเป็นตัวสุดท้ายใช่ไหมแต่เราจะให้มันใช้เป็นอันนี้ฮะก็คือ current move นะครับก็คือเป็น move ปัจจุบันที่เรามีการ select หรือเลือกนะโอเคทีนี้มาดูครับปึ๊บปั๊บโอเคเราสามารถที่จะย้อนกลับได้นะ time travel feature นะครับโอเคนะโอเคif you click on any step in the game's history the tic-tac-toe board should immediately update to show what the board looked like after that step occurred นะครับโอเคประมาณนี้นะฮะทีนี้ส่วนสุดท้ายก็คือ final cleanup if you look at the code very closely you may notice that x is next equal true when current move is even and x is next equal false when current move is odd. In other words, if you know the value of current move, then you can always figure it out what x is next should be. There's no reason for you to store both of these states. In fact, always try to avoid redundant states. Simplifying what you store in the state reduces bugs and makes your code easier to understand. Change games so that it doesn't store x is next as a separate state variable and instead figures it out based on the current move. X is next อันไหนไปที่เกมนะครับเขาให้เราสร้างด้านล่างนี้เลยแล้วกัน X is next current move โอเคอันนี้ไม่ต้องมีแล้วใช่ไหมลบทิ้งไปแล้วก็ set x is next ลบทิ้งไปนะครับแล้วก็อันนี้ก็ลบทิ้งไปประมาณนี้ you no longer need the x is next state declaration or the calls to set x is next. Now there's no chance for x is next to get out of sync with current move even if you make a mistake while coding the components. Okay. Wrapping up, congratulations, you have created a tic-tac-toe game that lets you play tic-tac-toe, indicates when a player has won a game, stores the game's history as a game progresses, allows player to review a game's history and see previous versions of a game's board. Nice work. We hope you now feel like you have a decent grasp of how React works. Check out the final result there. Here. โอเคนี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บโอเคนี่นะครับทุกคนก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ยก็คือเป็นวิดีโอที่อยากจะมาให้ดูตัวอย่างการฝึกนะฮะทั้งลอจิกทั้งภาษานะครับผมที่หลายคนเนี่ยอยากจะรู้มากๆเลยนะครับว่าทำยังไงนี่แหละมันก็คือการทำอย่างนี้แหละฮะก็คือเราไปหาตัวอย่างนะครับผมบทความโค้ดอะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งแกะนั่งอ่านนั่งอะไรดูประมาณนี้นะก็คิดว่าวิดีโอเนี่ยนะครับจะทำให้ทุกคนได้เห็นว่านี่คือการฝึกทักษะของตัวเองนะครับนั่นแหละใครที่ขยันเราก็จะเก่งขึ้นแน่นอนนะครับมันอยู่ที่ว่าเรามีวินัยกับตัวเองขนาดไหนนะครับผมซึ่งวิดีโอเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าคือเนี่ยไอ้ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ได้เข้าใจ 100% ทีเดียวนะแต่ว่ามันก็อย่างน้อยเราก็ได้ฝึกเราต่อให้เราไม่ได้เข้าใจทั้งหมดนะฮะเราก็เข้าใจมันบางส่วนนะครับนอกนั้นก็ถ้ายังไม่เข้าใจอะไรเรามาทบทวนย้อนหลังได้นะอย่างวิดีโอเนี้ยก็คือมาทำให้ดูสดๆเลยนะครับไม่ตัดไม่อะไรนะครับก็คือเนี่ยแหละมันคือการเรียนรู้ไงนะครับผมการเรียนรู้มันไม่ใช่ว่าเรียนครั้งเดียวแล้วมันจะเก็ตเลยอะไรเงี้ยคือมันก็จะมีบางส่วนผมยังแบบยังไม่ค่อยเก็ตอยู่นะครับผมเพราะว่าก็นั่นแหละเรามาฝึกนะลอจิกอะไรพวกเนี้ยคือจำเป็นนะฮะจำเป็นที่เราควรมาใช้เวลามาฝึกบ้างนะครับซึ่งส่วนตัวผมเองนะผมบอกเลยผมก็ไม่ค่อยเก่งลอจิกอะไรพวกนี้นะครับแบบแก้โค้ดแก้โจทย์แก้อะไรเงี้ยคือไม่รู้เรื่องนะครับแต่ว่าเราก็มาฝึกไว้นะเป็นความรู้เป็นอะไรเงี้ยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นะหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับเพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ